Awe mi ta kere ku den di dos tanda, tantu e primera tanda i di dos tanda, hopi di e preguntanan a bai mas riba e Ministerio di Naturalesa i tambe riba e Ministerio di Asuntunan di Adulto Mayor. Ta temanan ku ta importante i bo ta wak mas i mas nan ta bin dilanti. Preguntanan di e sala di Parlamento ta ta basá riba e maneho di desperdisio ku nos ta implementando i alaves pa loke ta trata e plannan pa sektor primario. Mi a hasi e ambos beleid available tambe ter inzage pa e miembronan di Parlamento por a revisá esaki. I tambe mi ta kere e parti di e kuido, bienestar di nos animalnan, bienestar di nos maskotanan ta un tema ku ta biba den nos komunidat i e miembronan di Parlamento tambe a vosiferá esaki trese dilanti kiko gobièrnu ta hasiendo i mi a splika ampliamente ku e último dos añanan nos a invertí 3.1 mion pa loke ta trata atendé Ku e tema di bienestar di nos animalnan, sigur esaki no ta un problema di e animalnan, pero mas bien ta un problema di hende kon a nos balor i normanan ta hinká den otro pa atendé ku nos maskotanan. I desde djaluna awor aki na 18 di desèmber nos ta bai kore un kampaña tambe komo gobièrnu pa asina kina un kampaña di microchipping, pero tambe un kampaña kon pa atendé ku un maskota. Dus nos ta traha Tambe loke ta trata lesmaterial pa drenta skolnan di kleuter te ku zesde klas pa siña nos hóbennan planta e simia den nan kon por ta un doño responsabel i kon mester atendé ku nos maskotanan. I e último tema ta e tema di asuntunan di adulto mayor. E ministerio aki a haya hopi pregunta mirando ku tin un total di 199 persona riba wachtlijst Pa loke ta trata kuido den e kasnan di kuido i mi a splika ampliamente ku desde novèmber, desde òktober último ku nos a presentá e Deltaplan, e beleidsplan pa e maneho di asuntu di adulto mayor na Aruba, nos a kuminsá kaba pa enfoká pa implementá sierto di e e puntonan ku ta bin dilanti den e beleidsplan. Den e foro nashonal nos a yega na un akuerdo pa loke ta trata e konvenio nashonal Cual a deliña ocho punto cu mester traha riba nan. Nos a institui un stuurgroep cu ta bezig ta riba nivel di gobierno, riba minister, pa asina kinan nan duna participacion na tur stakeholders, tur cofirmante di e di e convenio nacional. Y januari nan lo cuminsa, 8 di januari nan lo reuni cu tur e cofirmantenan pa asina kinan cuminsa traha riba e ocho puntonan akinan y dia 14 di dia 13 di mart 2024 nos ta bai sostené e di dos Foro Nashonal kaminda ku nos lo bin ku plannan konkreto, solushonnan konkreto pa atendé ku kada un di e temanan ku a wòrdu firmá dor di e Konvenio Nashonal. Mi ta spera ku sala di Parlamento aprobá e begroting tambe awor i kinanan pa asina i kinanan nos por efektuá nos trabou durante 2024.